Announcing book and registration office. Compound. Entrance. Seat arrange sāda khalei. Sound system. Team Riameng Pongkha tung. Stage, right side, pastor seat. Middle, choir seat and pulpit.